Pero no tong cover kot sama YouTube channel. Ini hingangke hari motivation. Kadang takutnya bohong sung joton sai mano je, tai wan sung nabo nango je, sung joton no bigra ke bo nani musung ya. Tai sung joton no genang rang pusa alai da gari bangla bebak no malik je property rongi malik ini tong nabo musunggu. Kintu sung musung mato rang genang ri genang gari bangla bebak no tong nani musunggu. Kintu tangi ngi maya, tangi sung genang kai maya. Tai Zara manai rok ngangke borok baike genang kai tangka. Zara manai rok borok sosi genang ni besada. Kadang takutnya bohong sung orono salanya nango je. Zara tabuk je sara walto je genang tongnai muke sambaning teng je kebama je zara bisnis malik zara genang tongnai rok borok pun dino genang ni besaya. Borok bigra besano honjagai mano. Tangi ngangke zara bigra besarok je genang kau genang ni besarok pun dino genang kaya. Tangi hindi zara bigra rok ni tanino o sujuk bomano je genang kanani bagai ganang ni thani ganang khana ni bagai lama krei sudu bigra rongni yago simise lama tongnai ganang khana ni bagai sungwan sola yo je business khani hingke komse kom no rang nango hne nyaibo salayo bayaro sung jodi business khani bagai rang nango hangke ntam ni business khani ni na already sini yago rang tongo hingke orobo kasia proshno tongo phadi hingke sung jodi khalanya ni se musumani tongani nangnai o musumano bahike porong paimano abso wan sungani nangnai tai pungai ka matrano nung basanani seler tai nung ekdom nini bekha jena wawo sukrugo oma hai khlake bahingno aba hai khlanyang ka hai krei boita mohno tam sogno aba khobla sing sincha nung aba hai wan suyawo kholainai ni bekha ka wan sog anangke nung je kono samnobo nung khlai manai kaisa example nani musungo jodi nung khlaise maya Nini bekhawo nung wan sumani keto gobang no wan sumai tongo business khanya musungo gari banglang na musungo genang na musungo kintu wan sumani bai simi kuno dino genang khai maya khan takte buksong sung jodi khlanya hinei bekhawo wan sumai nyakangke cikon samung khlaima banyo sung lak kurul padi ngi manu tamni bai hingke jara businessman je tabu genang nang tonero borok kun dino kuno wasa banyo lak ni rok bor business khaya cikon teke khlaite no borok rengni bathango khlaire nyo borta kurul padi maliko ngi tongani nangu hadi hingke angkam sana ningko obono jodi ning khlai manager borok hingke hani tabuno phunudi ji cikon sakunu rang rok nanyano tabo khlai phunudi je para nang bekhnair thumunyai nang je bui ni bosungni borok je bekhnair thumunyai para borok bai tong pai mani silai lai hai aba haikeno nang khlai mano aba kaisa norok comment pai sadi tai jodi aba mai hangke nanya di ina hanje puji krei nang jekense nang business truk ka sanani musungo khlanya ni musungo hangke nang bunyara thani para gurui nang bana sora thumunyai ni di nang da mano sadi aba norok comment khai di tai bapani borok je nini elakao phai nini para phai je odrepot bekhnai thumpai paipi mano tai banga sora thumpai mano tai a ta hani phapai mano ri rok phapai mano odrepot ni para guri nyai odrepot business khanyai rang khosai talang thangke nung tini oro tongile tamaya hung nanya di je dalan paka tangnai rong teng sini borok onek kom borok no mistri do manai robo kom tai tangi tini ayang je kinara yang baire rong ni borok tini sino tir pura phainyai sung ke boleno samung mayangi tongnang tai asam ni borok onyo jagni borok hangke tanggei sinoro samung alaja khanyani khlaibiang nyai je paka nok dalan nok ri tongani khlai aro sung rengya hanjago musungmani kri hanjago tai jodi sing khanyani musungmani tongkang hangke sung tini buni do phani borno nangla kamo tai je baire borok ke oro khanya khlaibebi ya sana sabai nang nang tongpayo sung ke bole khanyani rengya je oro ni ji tongdo pise sung samung kabamano mayangi tongani bo nangu Padi hingke sung sotono genang khana musungo kintu sung genang khaimiya tangi genang khaimiya nini sotro sabo nini kebangmung sabo nono tangai kasuiton nono sabo kasuiton nung tangi genang khaimiya nung tangi khaimiya nini sotro sabo nono kasone sabo kebangmung sabo hingke nini sago nini je bekhani bisingo no nini sotro satta sotro tong ribo sajagu teo sotro no nung phating khani ni deherni bisingo nung phat khanya aje satta sotro no nung jiri mangka hangke nung pura-puri nung genang khanani business khanyani digi phasinai teo satta sotro no jeskepno mesanani lama hangke tabo ang druk teo satta sotro no sabo tebo no baike phat khanyai kaklaing thana nangnai aba ang sawi thangano number 1 sotro ungkha sele je thumani doibasaya tai 투더뜨냐 능 완성이 동까지 꿀을 버티 발경 나이 나이 꾸는 뭉사뿐 가야 수도 완성마 비심이다 능 니니 이제 완성마노 니니 이제 섭나노 능 보랑 파이마나 셀라른가 보군디노 니니 완성마 심이 방이 동나이 나이 뭐 군디노 뭐 클라이미 에십 카이미야 뭐 이제 비나 이제 완성마로 보군디노 소리만이야 나이 투더뜨냐 니니 섭나 보랑는 시나이 나이 투더뜨
phone je scroll khai nai tongmani abobanyo bini je success singna ni chonno prongna सबसे नंबर 1 poin hangke sing kasrangan nangnai tai sing tapi pasang nangnai abono mesana ni hingka sing jeska puno basana musen te puno pun mote sala samai basana ni nangarnai abongka number 1 sotru number 2 hangke kirimani o kirimani hingka tam hangke nanyadi angnu buimuni hangke buiano tai te kok saka hangke jodi ang khlaimi angi hangke khlai feling thanga hangke obo kirimani nanyadi jara kirinai borok bokuni dino langmawo successni bo maya je successni thane rok hangke borok bo kirigla o kiriu mani kaisa aba hanyo kaisa mungsimi se kiriu ni sadagu tai boi je lukurok tai sanai abo lukurok ni sanani bepara nang yakrai irnani nangnai nang kaham khlaibo lukurok no tai sanai nang hamya khlaibo tai sanai nang thuitongbo lukurok tai sanai sanai borok nono sanai sanai tai nang boitamo hono tamo sano tai o samung khlai pheldang nong ya success dang nong ya abo wan songai kirnani no nang abo no kibirna nangnai tamni bai hengke abo kuda kiriu mana kaisa mungsi nungo kirimani obono nono nini lamao sobse sotrongni tongnani nangnai bonono langmao bor barno tasongnai nono tai nung bobai fight khanyai jidina ningke nung kebono pun kiriya o kiriu mana sasimaya ang khanya mote khlayo thanai nung kiriya ngnani nangnai tai kiriya khangkana nung o kirimano bo nung mesani khlai ni thangmanai tai nini je musungani je khanyani je nini lamao je tam khanya musung abo bo nung khlai manai number 3 poyon hangka tamo kaham hamya wansongnani sob somonyo jara kaham wansongnai rok buibe henjamano pointobo kaham wansongi phaneni nangnai teo hamya wansongmano kokkuno nini jebo khawo tatubodi karon o hamya wansok hangke nini sago bahanyo hamyano phanai tai nung sob somonyo positive wansogini nung je jotobanyo kaham kerengka tongnai je relation khlai kok saini akunyai tong nangnai bobusia bonono bodre progni mano kok sitri sitra saimano hapi nung sinai nungnai borongnai nung kokkuno bono hamya ta wansobi nung kun mote kati phaidi obai system ro nung nino je wansongmani no nung je kaham wansongmano nung tubunani nangnai ta hamya wansongmano edung khibi rnani nangnai hamya wansongmani thani hengke belekeno sitra sitra phanai ta nono druk khebobo nono mesini tongnani nangnai tai nung sengsejung hamya wansongmani setuno sengsejung sujuk tarari bahke sujuk riangnani hengke nung suru kahmon se wansok tongnai hengke nini sago je hamya wansongmani sujuk tai phaibo mayangnai tai abahke nung bono mesini bo manai je kahamang wansogunyo nung o hamya wansongmano mesini khibi rnani bo nangnai number 4 abong hangke habit hangke sung loi o loi no bo sung ekdom muphunani nangnai o loi hangke nani di oba hanche wan soine ne ke o loi no ba sungba ji saka khaimamla okunu mangla nani di o bad habit hangke boba hangke nani di sung podre poje nangnuya kok salayo nangnuya dolok ba ke samun nung salayo thekjangnai mani rok salayo tai ekdom nini somonyo bo nosto khai khibnai nini somonyo druk sai tongnai somoyinka wasa laithang kan nungta ya somonyo mayangnai abakino o bad habit jara secret nungo dolobai nangnuya kok sawo sukli bugli sawo hain time pass khlayo abahke tongmano nung khibinani nangnai oloi haimyano nung jese puno bodrongnani nangnai jodi nung hanyo sitra mitra samungda tangani nung je nangnuya somoy nosto khai tongnai tai nung jodi kahamka samung khlai somai mangni khibiawoi tai nung je success ngani lamada thangnai obongka niji saksa wansok tai layu tai nung jodi musung khangke nung nangnuya somai phalto khibiawoi beri rei robai malai nangnuya kok sainai te kono koni kok salainai tai khekjangnai samung nung salainai time khorja khainai naken nung nijini bobishotno je kusuko talang thana bagai wansoknai na samung khlainai abo no nijini upor nai pass number point pass hangke self doubt niji sak je sondeho khaniro ni sak sondeho khaniro hangke bahke khlai hangke angtamo a samung khlaja manoba anga sokosto khaja manoba tai anga bo bahke manai abo bahke ngnai tebo kotor samaya ang bahke ngnai aba hike wansok hangke nung sosioi aba ke mani jatongnai tai nung sing bisa samia tai sak se bisa samia hangke nung bungi tang bisa khlainyai tai abono je sak no self doubt khai tongnai anga bo manglak abong glak anga da manoba khlaja manoba edang noba kaham noba aba ke je sak self doubt khai tongnai borok bo kuno dino kuno bo success ni lamao hangimiya tai niji sak se doubting tongko ni sak se bihe semia ko hangkai nung bhai ko bi sanai jara borok kotor jara success khai thanai rok bo sob somonyo niji sak no bisas khayu niji sak no kun dino bo doubting ya niji sak no bo ekdom bisas awnyai ni ang mano bo maya mani kuno no gosia boi mani tongnai akata maya aba ke no o success khainai borok hangkai bo kuno dino puno niji sak no bo doubt to tonya tai nung wan soine ni di je nung sob somonyo doubt khainai sondeho khai sengsi chung nung
agui meya tai nung buni gulam dangi tona musung naken nung o sai sing dau ding ya ni angmano I can do it ni ja nung je kono samno nung khlai chesta nanai tai washa bai sam khlai ma bai ke phasari miya nung washa chu a phelngano ra nung kirui dau ding tongnai tai phelngi phajang ten nung apro sikase mana nang sirmuse mamu nung se nung wasang nang nai tai phelngi phepino nung muse musala mam khanga tamam khangke nung kasya ro phelngi ni nung kasya sirmu mamani khlai ya tai sob somoni jara success men rok khangke phelngano bo borkun dino dau ding ya ba kiriya number 6 excuses ngaka tam hangke je singkok bangke koipho ang tabok ang thangdai tongo ang tawa hai khlai tongo ang tabok hai tongo ani bohok sawo hayingo bo sengsesu no koipho reinai je somonyo par phanyani nangu tayo koipho mano bahanyo nung sakno fighting khani mesana nangnai ang koipho ya tai somoi manang khaya ang jekung no phuno manmu ya phuna ang khanyai ni awni kosinai ang sias tanana nangnai hinai nung excuses je bahana kari mana abono nung nornani nangnai o bahana kari mana omo kaisa ni saksak naro belekino dusman nangnai salago tayo bahana no edum norni mesani khina nangnai tai begon i awni kosinani nangnai tayo excuse no nung jodi fight khani mesani mangkha begon ang khaimano nai ning wan soina khangke nung mesani go manai tai nung success di lama go simi khangmanai number 7 ongke lasimani nungtamni lasinai o lasimano sung mesani manani belekino tugo tai sung tabok jara expert in jara sinai nungnai rok hangke portam wan so hangke sung kuni dino lasinani groi karon tangi hindi angno puno gesiya khogesiya karesiya hangka angno tamla lasina ba sinho lasimani bahnyo belekino saksakni bisingni belekino sodro humjago jeng ar thana bo lasibo ar thana bo bahingno haingno haisogo lasimani tongkhang hangke sung belekino sini lamao saksak kebeng mung nangnai tai ni saksakni je lasimungno khibino nangnai khibiri ma hangkase nung o lasimung bai phat khani nung jidi manoni bo sajangmani nangu tai sing ekdum lasiya tai kiriya tai seleria tai nung excuse bahana kariya nung obono je o je sata poino nung khibuinai langmawa awi thamangke nini jesekono success menyo nai tai nung somonyo kichapono manang khlaya nabon nangnai paringke khang takte bosong o motivation je langmawo bage success kanyani obonor kangkono busiman kana taibo truk ngoro ano automatic kaham nugui manai tai nanyano bosong kangkan rok like comment share subscribe bell icon kanya boita public ini bagasono situng ngoro sukno kaham tongde utana hambai tai khulumbai ya